Bagzi. Chau ne tew kam ra rai tew da. Let's start. Tew chu da ya. Very nice. Zai sang de ko. Pakcha. Nga te kam lo. No problem. Competition na mi ga te kam le sing nang de la. Ra chi tam fridge a habe nang mani so. A gu new version kau i ne idea ning sa lu lang kau bak zi. Teresa. Teresa. Not bad. Salad. Bindi so ba. Ni kum ba. Sempurna ba. Onion. Samprang habe, samprang yibe. Kachirimba. Yummy. A gu favorite ka kebak ria ne, mi du chu dui de la gai sa te wa. I will win. Cha te ge nang chu dui di mo. Ma do da. One more. I can eat more. Wow, kebak zi ning tau la. Suni. Something is getting high on my head. Look at my head. You almost finished? Emo. I told you I'm gonna win, so? Can you pass me a tissue? Nzei sang de gau cheu bia he, te ku lo tew kua, ne competition lei tew la, cheu sang te gau re re. Pa kina da, i ne zingpui da. Doctor ramme ga. Sina kina kau. Twins le ning e tu nui. Agu mango juice kau. Agu Coke. I like Coke. I like mango juice. Te kam liu da. Agu lu. Everything you have to finish. Then only you win. Right? Ko, mi ko katak ba mamo. Tak lu na le mak ze everything. A hang nang zi le hang za. Gao mai bu ba. Agu mo. Ai, ngu lei de le. So yummy. 10 minutes chang lu da. I know. I will be the winner. So juicy. Look at my lip. Pekom na tui na, pening siang dia. Pening siang dia. Pasu me. Sam mi sa ka ko. Winner! Last. Thank you guys for your watching. If you like the video, like, subscribe and share it.